Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pada hari ini kita buat penukaran minyak gearbox auto. Kita tukar auto transmission fluid sekali dengan filter. So simptom kereta ada lag sedikit sebelum dia masuk, sebelum gear itu masuk ada lambat sedikit. Jadi hari ini kita buat servis, kita tengok juga oil sump sama ada kesan hakisan sudah ataupun belum. Kalau macam mana pun ini adalah usaha yang pertama untuk melindungi gearbox daripada rosak teruk. Sekiranya sudah tidak dapat ditolong sudah, jadi kita akan ganti oil ring dengan pressure plate dengan friction plate, lining plate. Tapi sebelum itu kita servis dulu, kita tengok macam mana. Kalau dapat diselamatkan ya syukur. Sebelum itu kita turunkan minyak. Kalau kita perhati keadaan minyak pun ada gelap sudah, minyak pun ada gelap sudah. So kita turunkan oil sump, dan kita akan turunkan juga filter sekali. Lepas itu baru kita akan bersihkan sedikit menggunakan air gun. Dan ini adalah proses untuk menurunkan oil sump itu sekarang. Menurunkan oil sump itu kena hati-hati ya, sebab ada kalanya titisan minyak itu akan jatuh, nanti kena mata buta. Sudahlah, dia punya pakai stand sendiri saja. Tapi tidak apa. Kita buka skru dulu. Apa saya skru back? 10. Ada terdapat banyak skru 10 keliling oil sump tu. Ada cahaya matahari di sebelah, itulah kadang-kadang terlindung sedikit gelap dia, nanti terang dia. Tempat botol Kenapa letak sini sih? Ya, saya bikin dulu. Ya, sudah. So selepas ini kita akan cek oil sump tuh sama ada di crankcase itu ada terdapat hakisan daripada lining plate ataupun tidak. Kalau ada pun kita akan perhatikan sama ada banyak ataupun tidak.
mata. Tadi kau suruh saya pergi ambil warna merah, saya bilang saya angkat ke meja warna merah. Saya usung-usung dari sana pergi sini. Cairan nih, kenapa meja? Rupanya toolbox yang berwarna merah. Udah lagi minyak. Biar dia menitis aja tuh di sana dulu. Baik, crankcase sudah pun tercabut kan, nanti kita perhatikan cuman keadaannya. Baik, ini adalah oil sum yang telah diturunkan, oil sum gearbox auto untuk kancil. Baik, cara kita inspek benda nih senang saja. Pertama, kita perhati warna minyak. Warna minyak ada gelap sudah, berarti ada sudah sedikit hakisan tapi tidak terlalu teruk, masih boleh diservis. Baik, minyak ada gelap sedikit tapi masih boleh diservis. Baik, apa yang saya katakan tentang hasil hakisan yang banyak tadi, kalau kita gerakkan oil sum ini begini, di lantai bawah itu tidak ada hakisan, terdapat sedikit saja hakisan. Sekiranya ada seumpama apa yang kita katakan ada bubur, seolah ada bubur di sini di lantai-lantai ini semua, termasuk di magnet bubur yang macam nih. Baik, ini artinya ada terdapat hakisan sudah di dalam lining plate itu sendiri. So kita boleh tengok begini. So selepas servis ini mungkin ada sedikit perubahan, tetapi tidak ada perubahan yang banyak lah, cuma akan ada sedikit perubahan sebab ini adalah hakisan daripada lining plate ya. Ini adalah hakisan daripada lining plate, dia seolah-olah bubur. Ini semua adalah lining plate dan bercampur dengan serpihan-serpihan besi ya, hakisan besi. Kalau kita mau tengok ada hakisan besi, kalau saya gerakkan oil sum ini, kita akan nampak sedikit unsur-unsur seolah-olah metalik. Baik, itu adalah hakisan yang terjadi daripada hakisan friction plate dengan lining plate. Baik, biasa dia hakisan ini akan terjadi apabila o-ring di dalam gearbox itu tidak dapat menampung pressure sudah. So yang ini baik, kita perhati banyak kan, ada setengah gearbox yang pernah kami overhaul, kesan-kesan bubur seperti ini
penuh di sini, sudah penuh, dan ada yang sudah keras, arti dia sudah terlalu lama tidak diservis. Baik, sekarang apa yang perlu kita lakukan? Kita akan bersihkan oil sump ini, bersihkan magnet ini. Tugas magnet ini adalah untuk memerangkap serpihan lining plate dan besi, hakisan besi itu di sini. Baik, setelah itu setelah kita bersihkan nanti, kita akan naikkan semula isi minyak gearbox ATF, transmission fluid, dan baru kita test run. Oke. Baik, sekarang adalah proses pembersihan oil sump. Sekarang itu skru sedang dicuci. Gasket yang itu kita tidak gunakan, kita akan gunakan silikon saja. So ini adalah contoh crankcase atau oil sump yang sudah dibersihkan, dan ini adalah magnet yang berada di dalam tuh yang juga kita sudah bersihkan. So apa yang perlu kita buat, kita letak kembali di tempat asal. Kalau ikut ada tombol macam tuh, ada satu bonjol keluar macam tuh, kita letak dia begini. Tengok ke sana, yang penting dia berada di kawasan ini. Oke, sebab ini adalah untuk memerangkap serpihan besi yang tidak sepatutnya mengalir di dalam sistem pengaliran ATF itu nanti ya. Nanti dia masuk dalam solenoid Swiss, dia berkurung di situ, masalah besar pula. So apa yang perlu kita lakukan, kita akan letak silikon sini untuk pastikan supaya dia tidak leak. Oke, dan kita tunggu dalam masa beberapa lama, baru kita isi minyak auto. Baik, oil sump sudah dipasang dan kita masukkan minyak ATF. Sekarang ini menggunakan hose. Ke situ ini hose, susah nampak. Tempat kita isi adalah tempat dimana kita cek, selalu tempat kita cek minyak gearbox, paras minyak gearbox di situ tempat kita tuangkan. Kita buat botol dan hose untuk sambung ke bawah. Baik, selepas ini baru kita buat tes. Baik, proses mengisi semula minyak ATF itu sudah selesai. Baik, di sini saya bagi satu tips cara untuk isi minyak ATF itu. So biasanya isian untuk gearbox auto ini adalah 2 liter. So apa yang perlu kamu buat, isi di sini. Selepas isi di sini sampai penuh 2 liter, baru start running stick. Letak gear dalam kedudukan N supaya minyak tuh running di dalam torque converter, masuk dalam solenoid semua. Oke, selepas ini baru kita buat tes. Baik, itu saja pada hari ini. Bagaimana kita servis isi minyak gearbox auto untuk kancil, 2 kancil. So sehingga di video yang akan datang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Sabah, salam satu Malaysia, salam satu dunia. Ciao.